Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, sore, dan malam semuanya. Kali ini saya akan membagikan resep alami untuk obat batuk dengan menggunakan jahe. Jadi jahe ini akan kita buat menjadi minuman hangat yang nikmat sekaligus bisa mengurangi penyakit pada paru-paru seperti batuk dan asma. Oke, sebelum kita bikin resepnya, kamu harus tahu dulu manfaat jahe bagi kesehatan. Yang pertama, jahe dapat meredakan batuk dan asma karena sifatnya yang antiinflamasi atau mengurangi peradangan. Jahe juga dapat meredakan mual dan nyeri. Senyawa antiinflamasinya dapat melemaskan membran di saluran udara yang dapat mengurangi batuk dan asma. Yang kedua, jahe memiliki kandungan fitokimia yang bermanfaat sebagai analgesik atau penghilang nyeri, anti peradangan, dan antibakteri. Jahe juga memiliki kandungan vitamin B5 dan B6 yang bermanfaat bagi tubuh kita. Oh ya, satu lagi ya. Ingat, jahe ini terkadang tidak cocok untuk orang yang perutnya bermasalah atau mengalami sensasi terbakar di perut atas. Oke, untuk mulai membuat minuman jahe untuk meredakan batuk, kita menggunakan 3 ruas jahe. Sebelum direbus, jahe ini kita kupas dulu, lalu kita cuci, dan kamu bisa geprek dulu jahenya sebelum direbus. Tujuannya biar aromanya lebih keluar. Setelah digeprek tadi, masukkan juga 2 gelas air. Ini saya menggunakan 2 gelas air, lalu kita panaskan airnya dan masukkan 3 ruas jahe yang sudah digeprek tadi. Tunggu sampai air mendidih, nanti setelah mendidih baru kita angkat. Nah, setelah sudah mulai mendidih, itu airnya kurang lebih seperti kemerah-merahan. Nah, seperti ini tandanya sudah siap untuk disajikan. Sebelum kita lanjut nonton videonya, kamu perlu tahu ini ada produk herbal yang bagus banget untuk kesehatan paru-paru. Namanya Mooncort. Mooncort ini terbuat dari jamur cordyceps yang hanya hidup di dataran tinggi Tibet. Manfaat jamur ini adalah sebagai penambah imunitas tubuh untuk melawan bakteri dan virus. Mooncort juga dapat mengurangi sesak napas pada penyakit asma, TBC, bronkitis, dan lain sebagainya. Dan yang pasti, Mooncort dapat mengurangi batuk yang berkepanjangan. Ini salah satu testimoni konsumen yang sudah mencoba Mooncort. Sebelumnya dia mengalami batuk dan sulit bernafas. Setelah konsumsi Mooncort, batuknya berkurang dan lebih sehat. Produk Mooncort sudah mendapat sertifikat halal dari MUI dan terdaftar di Badan POM Republik Indonesia. Jadi kamu tidak perlu khawatir. Kamu ingin mencoba Mooncort sekarang? Hubungi nomor WhatsApp di bawah ini segera, atau kamu bisa klik di deskripsi di bawah. Agar rasanya menjadi lebih enak, saya akan menambahkan jeruk lemon pada air jahenya. Nanti kamu bisa sesuaikan rasanya berapa jumlah jeruk lemon yang akan kamu tambahkan di minuman jahenya. Ini saya sediakan 2 gelas. Yang satu gelas ini yang saya tuang adalah air jahe tanpa tambahan jeruk lemon dan tanpa gula. Nah, yang satu lagi ini akan saya tambahkan jeruk lemon dan ditambahkan dengan gula. Air jahe ini lebih nikmat kalau disajikan atau kamu minum sehari 2 kali dengan air 50-70 derajat. Ya, air hangat ini sangat efektif sekali untuk melegakan tenggorokan. Jadi airnya jangan terlalu hangat-hangat kuku, itu kurang enak diminum. Lebih enak lagi kalau airnya sedikit lebih panas, antara 50-70 derajat. Jahe banyak sekali dimanfaatkan sehari-hari sebagai bumbu dapur, namun
Kamu perlu mengetahui bahwa ternyata jahe juga selain nikmat untuk diminum hangat-hangat, dia punya manfaat yang bagus sekali buat paru-paru. Mudah-mudahan yang tadi itu banyak sekali manfaatnya buat kamu. Kamu bisa coba di rumah dan kamu bisa merasakan manfaatnya. Tapi ingat ya, ini kan ramuan herbal. Jadi kalau kamu baru minum satu kali itu tidak akan terasa manfaatnya. Jadi kamu harus rutin minum ini setiap hari supaya manfaatnya lebih terasa ke dalam tubuh.